Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Haberler canlı yayında, studiyada Elvina Halilova ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. İşğal etilgen Qırımda üç yañı koronavirus hastası. 17 yılğa mahküm etilgen siyasiy mabüs Seytosmanovnen birdemlik aktsiyası. Volın ekimlerinden koronavirusnı quvğan oyunlar. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Hizb ut-Tahrir davasınıñ ekinci Aqmescit gruppasına kirgen Osman Arifmemetov, Rustem Şeyhaliyev ve Mecit Abdurahmanovnı apiste qaldırdı. Bu aqta advokat Emine Avamileva aytıp berdi. Onıñ sözlerine köre, işğalci Kiyevskiy rayon mahkemesiniñ bu sene martnıñ on birinde çıqarğan qararı deñişmedi. Hatırlatam, sözde Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçileri keçken sene mart ayında tutuldı. O vaqıt qırımtatarlarnıñ evlerinde eñ büyük tintüvler keçirilgen edi. Традиционно наши подзащитные и мы, как адвокаты, обосновывались на приоритете норм международного законодательства о применении 4 Женевской конвенции в отношении наших подзащитных. Однако суд отказал в удовлетворении заявленных ходатайств наших подзащитных, а также не дал надлежащей оценки доводам, изложенным в апелляционной жалобе. Milletniñ birdemligi. İçtimaiy ağlarda Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçisi Enver Seytosmanovğa qol tutmaq içün fotoresimler yerleştirile. İnsanlarnıñ qollarında siyasiy ve diniy baqışları içün 17 yılğa apis cezası degen yazılar peyda ola. Bundan evel Moskva apellâtsiya mahkemesi siyasiy mabüs Enver Seytosmanovnıñ ükmüni deñiştirmeyip, 17 yıllıq apis müddetini amelde qaldırdı. Enver Seytosmanov 2018 senesi mayısnıñ 10-unda evinde keçken tintüvden soñ tevqif etildi. İşğalciler qırımtatarını terroristik faaliyette qabaatlay. В условиях современного Крыма это поступок, потому что люди не боятся публично показать свою гражданскую позицию. Мы знаем, что есть статья «Поддержка терроризма», да, и люди, в принципе, могут из-за своей открытой поддержки быть преследуемыми, но это никого не останавливает, и люди хотят таким образом выразить семье Энвера Сейтосманова свою солидарность. Amerika Birleşken Devletlerindeki Qırımtatar derneginiñ azası olğan İbragim Muhtar Altan tünevin Nyu-York şeerinde vefat etti. Bu aqta Milliy Meclis reisi Refat Çubarov özüniñ Facebook saifesinde haber etti. İbragim Muhtar Altan 1923 senesi Sudaqtaki Kapsikor köyünde dünyağa keldi. 21 yaşında olğanda cenk sebebinden başta Türkiye, soñra ise Amerikağa kete. 60-ncı yıllarında Nyu-Yorkta Qırımtatar milliy areketiniñ ilk iştirakçilerinden biri oldı. Rusiye FSBsiniñ sıñır hızmeti Aqyarlı yaldavcı Oleg Sofânikniñ Qırımdan Ukrainağa çıqmasına yol bermedi. Sofânikniñ qayd etkenine köre, çıqış yasağı aqqında oña iç bir vesiqa ya da bildirme berilmedi. 2019 senesi noyabrniñ 14-ünde işğalciler sıñırcılar Oleg Sofânikni Qırım idariy sıñırında tevqif etken ediler. Bundan evel yaldavcı qırımtatar halqı sürgünliginiñ 75-nci yıllığına bağışlanğan marafon keçirgen edi. İşğal etilgen Qırımda daa üç kişide koronavirus tasdıqlandı. Birisi Ermeni Bazarda, ekincisi Qurmanda. Bu kişiler daa evel hasta olğanlarnıñ etrafındandır. Üçünci hastalıq Keriçte İrandan qaytıp kelgen erkekte qayd etildi. Bunı sözde koronavirusqa qarşılıq ştabınıñ oturışuvında işğalci Rospotrebnadzor başınıñ muavini Dmitriy Krutikov aytıp berdi. Второй человек, второй гражданин, это у нас Красногвардейский район, тоже это контактный человек. Больная госпитализирована. На сегодняшний день вручено постановление близким контактам, это мужу и несовершеннолетним детям, ну, имеется в виду отцу. На сегодняшний день материалы подготовлены в суд для принудительного размещения их в условиях обсерватора города Евпатории. И третий заболевший у нас гражданин Керчи, который прибыл из Ирана, он моряк, добирался до Крыма поездом из Ростова-на-Дону. Контактные установлены, 8 человек по вагону, находятся под наблюдением. Мы разыскиваем водителя и двух пассажиров, с которыми он ехал 9 апреля в 3:30 утра из Багерова в Керчь. Qırımda daa bir insan koronavirustan tedaviylendi. Artıq episi olıp 21 kişi oldı. Bu aqta Qırımnıñ işğalci Nazirler Şurası başınıñ muavini Yelena Romanovskaya bildirdi. Ayrıca 2041 insan ekimlerniñ nezareti altında, 1808-i evde, 70 kişi hastahanede ve daa 165-i observatorlarda olğanı bildirildi. Bugünge köre 40 hastadan 15-i tedaviylendi ve hastahaneden çıqarıldı. Aqyarda ise 8 hasta aqqında haber etile, olardan dörtü tedaviylendi. В медицинских организациях Республики Крым находится 2041 человек под наблюдением. За последние сутки взято под наблюдение 31 человек и снято с наблюдения 142 человека. Напомню, что это граждане, которые прибыли из-за рубежа, официально имеют постановление главного санитарного врача Республики Крым о нахождении на самоизоляции и близкие контакты их. Под динамическим наблюдением на дому находится 1808 человек. В стационарах сегодня 72 человека. Вчера поступило 8, выписано 6. И с нарастающим итогом сегодня у нас в обсерваторах 165 человек, это 133 человека в Армянске и 28 человек в Евпатории. Остается 40 положительных на ковид у нас сегодня выявленных граждан. 21 уже выписаны с выздоровлением и 19 граждан продолжают лечение. İşğal etilgen Qırımda öz özüni izolâtsiya etüv rejimini bozğanlarnıñ sayısı arttı. İşğalci İç işler naziriniñ muavini Aleksandr Smaglin aytqanına köre, yarımadada episi olıp samoizolâtsiya rejimini bozuv aqqında 301 protokol tizildi. За вчера опять повышенное количество нарядов у нас вышли на улицы, проводили мероприятия, в ходе которых мы выявили. Первое, это проверили 408 лиц по месту жительства, которым вынесены предписания. Один из них был установлен как нарушитель, отсутствовал по месту жительства. По статье 20.6.1 по сравнению со вчерашним днем у нас рост 301 человек, 301 был протокол составлен. Поступило в то же время, так же как и вчера, 4 жалобы. Qırımnıñ sözde parlament başı Vladimir Konstantinov yarımadada koronavirus vaziyeti ağır ve devamlı olacağını tahmin etti. Onıñ sözlerine köre Qırım sakinleri bütün yaznı böyle şaraitte keçirecekler. Bundan ğayrı o vaktsina tapılmağance virusqa alışmaq kerek olğanını bildirdi. Нам еще в такой ситуации работать все лето. Это не только апрель, не только май. По сообщениям телевизора мы видим же, что происходит в Российской Федерации. Поэтому настраиваться нужно на то, что нам с этим гриппом жить, пока не будет изобретена вакцина. İşğal etilgen Aqyar sakinleri tışqa çıqmaq içün kirişlik kâğıtlarını özleri yapıp başladı. Sahte vesiqalar ilk kere Verhnesadovaya kontrol noqtasında meydanğa çıqtı. Yaqalanğan erkekniñ aytqanına köre aynı böyle kiriş kâğıtlarını o episi hadimlerine tarqatqan. Под расписку выдавали. Там человек 10 или сколько, я не знаю, сколько получал там. Выдали, получили. Ну а теперь уже я не знаю, как они там будут решать, там что к чему. Дальше будем устанавливать, кто говорит правду, гражданин или работодатель. То есть, ну, будем задавать вопросы, значит, соответственно, работодателю, да, то есть он ответственный для того, чтобы обеспечить соответствующих работников соответствующими правильными установленными образца документами для того, чтобы работники могли передвигаться. Ukrainada soñki kün içinde daa 501 insan koronavirusqa yaqalandı. Episi olıp pandemiyanıñ başından Ukrainada 4662 kişi hastalandı. Olar arasında 320 bala ve 879 tıp hadimleri. Bu aqta Ukraina Sağlıq Saqlav Naziri Maksim Stepanov aytıp berdi. Şimdilik 246 insan tedaviylendi, 125 ise elâk oldı dep haber etile. Nazirniñ aytqanına köre hastalanğan tibbiyet hadimleriniñ sayısı artqanı içün endiden olarğa 5 künde bir kere test yapılacaq eken. Nazir şunı da qayd etti ki, şimdilik pnevmoniyanen hasta olğan er keske testler yapıla. Artıq böyle testler umumen 2500 kere yapılğan eken. Ми всі бачимо зростання кількості захворювань. Я вкотре звертаюсь до всіх українців. Давайте в цьому році проведемо Великдень, відсвяткуємо його вдома. Влада зробила все, щоб онлайн-трансляції всіх богослужінь відбувалися по всіх центральних телевізійних каналах. Ve eñ soñunda ukrain ekimlerinden keyf köterici bir videolevha. Lutsk şeer hastanehanesinde çalışqan ekimler koronavirusnı quvğan oyunnı icra ettiler. Olarnıñ aytqanına köre, karantin sebebinden çekimlerge qoşulğan ekimlerniñ sayısı pek az. Karantin bitken soñ ise hastahane hadimleri tolu bir klip çıqarmağa söz berdiler. Bunen men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge yazılıñız, evde qalıñız ve biz ile oluñız. Eyiliklerde körüşeyik.